Tere taas Brüsselist Euroopa Parlamendist, mul on rõõm kõiki tervitada. Võtame kokku lõppeva nädala, mis on toimunud parlamendis. Alustuseks siis juhatan sisse, et on toimunud plenaaristungid nädal. Ehk kord kuus toimub plenaaristungid, kus on hääletused, debatid. Ehk see kõige olulisem nädal, kui terve parlament on koos. Ja just see nädal ongi praegu lõppemas. Ja võtame siis kiiresti üle olulisemad teemad, mis on siin toimunud. Natukene põikama sisse ka sisepoliitikasse Eestisse, kuna ka seal on mitmed huvitavad arenguid. Ja siis tõmbame kokku selle lõppeva nädala. Esiteks tuleb öelda, et Belgias siin Brüsselis on tõeline talv käes. Õues on lumi, paar sentimeetrit, parajalt külma. Öösiti üle 10 graadi külma, päeval siin lausa on miinuskraade 5-6, mis on enne olematu Belgia kohta. Siin vanemad kolleegid ja inimesed on teadnud rääkida, et vähemalt viimase 10 aasta jooksul sellist talve nemad ei mäleta. Ja see on kaasutanud loomulikult ka segaduse liikluses, sest kui lund tavaliselt ei ole miinuskraade ja ei ole libedusteede peal, siis ega inimesed ju ei peagi ja ega saagi osata talvele liigelda autoga. Ja enamus autode pole ka talvereffe, seetõttu see kaos on päris võimas olnud siin, aga samas mul on väga hea meel näha sellist ilma, mulle talv meeldib ja mul on hea meel, et see on kliima soojenemise tulemus, sest kui see on nüüd kliima soojenemine, siis sellist kliima soojenemist mina väga soovingi. Et on korralikud talved, nii nagu Eestis üle pika aja palju lund, saab käia suusatamas talvesporti teha, on parajalt külma. Loomulikult on ka miinuskülgi, mis puudutab kõiki neid lumelükkamisi ja autode puhastamist paksu lume alt hommikuti, kuid kõiges sellest hoolimata on tegelikult väga tore, et meil on korralik talv. Ja nii-öelda saab alati öelda, et kus nüüd Greta Thunberg on võitlemas kliima soojenemise vastu. Sest nagu me teame, teadlased on ka väitud seda, et inimtegevus mõjutab kliima soojenemist vahemikus 1-8%. Ehk siis isegi kui inimtegevus mõjutab 8%, siis järelikult 92% kliima soojenemisest või kliima muutustest ei ole tingitud inimese tegevuse pärast. Seoses selle külma talvega tuleb ka mainida, kes ei ole veel lugenud uudistest. Täna just avastasin meedias sellise artikli, et Eesti Energia on käivitanud maksimaalse võimsusega kõik elektrijaamad, et rahuldada siis vajadust seoses nende väga suurte külmadega ja pakasega Eestis. Ja kõik Narva elektrijaamad on täisvõimsusega töötamas, et toota sooja inimeste kodudesse. Ja sellise uudise valguses tasub meil meelde tuletada, et täna on Euroopa Liit soovib, et need elektrijaamad oleksid suletud, põlevkivi tööstus oleks kinni pandud järgmise 15 aasta jooksul, ehk siis saame osta palju kallima hinna eest importe energiat ja elektrit, et sellega oma tubasid soojendada, kui üldse midagi on meil osta, sest kui on mingid tarnekatkestused või probleemid, siis pole üldse midagi osta ja üldse elektrit ei ole. Seega selleks, et kliimat päästa, nagu ma valgus mainisin, kliima soojenemist peatada, tuleb meil loobuda iseseisvast energeetikapoliitikast ja siis unustame ära, et me saaksime -25 käivitada maksimaalse võimusega Narva elektrijaamad, sest Euroopa Liit ütleb, et see on ai. Seega ennem sülitage oma kaevu, lõpetage suuke nali ära ja siis hakkame vaatama, kuidas meie siin asju ajame energeetikas, näiteks läbi gaasitrassi, Nord Stream 2 või millegi muu. Sellistelt on selline meeldetuletus sellest reaalsusest, kus me täna elame, sest otseselt selle rohepöördega ja kliimamuutustega võitlemisega seondub ka üks olulisi küsimusi sellel nädalal Euroopa Parlamendis, mis puudutab hääletusi. Euroopa Parlament kahjuks kiitis heaks siis väga suure taastefondi, ligi 700 miljardit eurot, mis siis põhimõtteliselt laenatakse, see raha trükitakse ja eraldatakse riikidele. Lõuna-Euroopa saab muidugi kõige suurema portsu ja Eestile pudeneb ka seal paar miljardit. Ja seda siis eksponeeritakse avalikusele kui väga võimas sammu enne olematud otsust Euroopa Parlamendis, kus nüüd lükatakse käima tõeliselt Euroopa majandus ja päästetakse meid majanduskrahi servalt ära, mis on tingitud loomulikult koronaviirusest. No tegelik tulemus on loomulikult see, et umbes 2-3 aasta jooksul on paratamatu vajadus uute maksuderele, mida ma olen ka korduvalt varem rääkinud, et kes veel ei ole varem seda kuulnud, mis puudutab üle Euroopa Liidust maksude ideed, näiteks CO2 maksu, suur ettevõtete maksu, plastikumaksu, siis kindlasti vaadake minu varasemaid nädala kokkuvõtteid või kõnesid Euroopa Parlamendis, need kõik ka leitavad minu YouTube kanalis või ka minu Facebooki lehel ja sotsiaalmeediakanalites. Et siin ei saa kindlasti öelda, et keegi midagi ei tea, sest infot on antud küll ja veel, seega tuleb lihtsalt ise vaadata ja kuulata ja kindlasti infot ka edasi jagada. Aga see kiideti heaks, seega varsti tulevad suured rahalaevad, mis siis, et kõik ei ole kuld, mis hiilgab,
ma olen tihti pidanud vastama paljude inimeste kommentaaridele, mitte paljude, küll üksikute inimeste kommentaaridele, kes tulevad jälle välja jutuga, aga me saame Euroopas nii palju raha. See on meile niivõrd palju kasulik. Muidu me siin kõik sureksime nälga ja kõik koolid paneksime kinni ja kõik katused jääksid remontimata, kui me ei saaks Euroopas raha. Ja siis ma pean jälle neid valgustama ja seletama, et mida see raha tegelikult endast kujutab. Näiteks sama see taastefond. Seal on juba taha pandud konkreetsed märked, et näiteks üle kolmandiku rahas peab kindlasti minema rohepöördesse, nii-öelda kliimamuutustega võitlemiseks. Ehk siis te peate selle raha kulutama selleks, et panna kinni oma põlevkivitööstus, panna kinni oma elektrijaamad, hakata sõltuma import energiast ja maksma palju kõrgemat hinda, ehk siis iga inimese elektrihind läheb kallimaks. Ühesõnaga inimesed, isegi kes õiskavad sellepärast, et me saame nüüd nii palju raha Euroopa Liidust, maksavad ise selle lõbu kinni ja las maksavad. Ja kui nad ise sellest aru ei saa, siis noh, paras lollidele. Aga mul on kahju inimestest, kes saavad sellest tegelikult aru ja peavad kannatama nende nii-öelda pärast, kes on lihtsalt silmaklappidega naiivsed, kes arvavad, et meile tuleb lihtsalt raha laev niisama heldes südamest tingimusteta ja me võime selle raha panna, kus me tahame. Ei, me ei või. See samas taastefondist näiteks viiendik raha, umbes viiendik, peab minema soolise võrdõiguslikkuse edendamisse. Väga tore. Saame viiendiku raha kulutada sellele, et juurutada nii-öelda haiglast ideoloogiat, kus enam pole oluline inimeste võimed või professionaalsus või oskused, vaid see, milline sugu elund sul on. Tere tulemast Euroopa Liitu. Ehk siis lühidalt öeldes, see võeti vastu, varsti hakkavad rahad tulema ja paari-kolme aasta jooksul tõenäoliselt jõuame üle euroopaliste maksudeni. Mina teen muidugi endast kõik oleneva, et see küsimus sellisel juhul, kui need maksud ka tulevad siin selle järgmise paari aasta jooksul, viia see algul siseriiklikult Eesti kohtusse, riigikohtusse ja siis edasi Euroopa kohtusse. Et lõpuks tõestada, et see on Euroopa aluslepingutega vastuolus ja kui tuleks otsus, et Euroopa kohus ütleb, et see on aluslepingutega vastuolus, et hetkel Euroopa Liidul ei ole õigust võtta maksupoliitikas endale liikmesriikide pädevusest suveräänsust ära ja hakata ise kehtestama üle euroopalise makse ja nii-öelda kurnama inimesi, siis sellisel juhul tähendaks see vajadust muuta aluslepinguid. Ja omakorda see tähendaks vajadust kutsuda esile uus referendum Eestis, et kas me tahame liikuda edasi lõpliku federatsioonini, kus Euroopa Liit saab ka makse kehtestada, või me tahame siiski maksupoliitika hoida enda kätes. Järgmiste teemadena, mis on selle nädal olnud, on loomulikult siis Venemaa küsimus. Josep Borrell, Euroopa Liidu kõrge välisesindaja, ehk siis inimene, kes räägib 27 liikmesriigi nimel läbi välispoliitika küsimustes, käis ju Moskvas hiljuti ja teisipäeva hommikul pidi ta Euroopa parlamentis aru andma, mis ta seal tegi, mis ta seal nägi, kas ta käis ka mausoleumis Leninit vaatamas. Nali näljaks, aga sisuliselt siiski ta üritas kuidagi seda põhjendada. Väga palju parlamendi liikmed loputasid ta pehmelt üles läbi, et ta lihtsalt kukkus totaalselt diplomaatselt igas mõttes omade kauku. Ja on häbiväärne, et Eesti näiteks, ka meie uue välisministriga Liimets, aga Eeva-Maria Liimets, mis oli nimi, ma isegi mäleta nime enam, rõhutab euroopalike väärtuste vajadust, ühtset välispoliitikat, ehk siis tänane valitsus, Eesti tänane välisminister tahavadki meelega anda välispoliitse pädevuse totaalselt Euroopa Liidule ja Euroopa Liidus esindab siis meie eest välispoliitikat Josep Borrell, kes ausalt öeldes lihtsalt on eakas inimene, kes võib-olla peaks olema pensionil ja tegelema lastelastega, mitte minema Moskvasse, kus teda läbi loputatakse, kus teda põhiliselt mõnitatakse, sest tast ei ole ammugi mitte mingit võrdväärset partnerit või võrdväärset vastast Sergei Lavrovile. See on lihtsalt, see on objektiivne reaalsus, kui me vaatame diplomaatilist võimekust ja inimeste nii-öelda poliitilist klassi. Seega see debattil siin päris kõva, nõuti korduvalt tema tagasiastumist, paraku ta vist tagasi ei astu, sest palka piisavalt hea siiski, mis motiveerib ju alla neelama kõik solvangud ja häbitunde. Nii et selliselt see nii-öelda elu siin edasi läheb. Kolmapäeva hommikul, ehk eile hommikul, oli siis põhidebatt Ursula von der Leyeniga, Euroopa Komisjoni presidendiga, teemaks siis Euroopa Liidu koronaviiruse vaktsineerimise strateegia. Ühesõnaga, kuidas Euroopa Liit on siis ühist strateegiat ellu viinud. Tuletan ka meelde siis, et kõik Euroopa Liidu liikmesriigid andsid Euroopa Komisjonile volituse riikide nimel siis sõlmida tarnelepingud ja ostulepingud vaktsiinitootjatega, et siis sellisel moel me saame palju kiiremini ja tõhusemalt vaktsiinid kätte, saame kiiresti vaktsineerida ja siis saame pöörduda tagasi normaalse elu juurde. Ma ei hakka siin rääkima midagi vaktsiinide headusest või halvast küljest. See on debatt, mis on iga inimese enda asi. Ma olen kindlalt seisukohal, et igasugune vaktsineerimine on vabatahtlik. See on asi, mida ei saa sundida inimestel peale.
ja noh, põhimõtteliselt, kes tahab, vaktsineerib, kes ei taha, ei vaktsineeri. See sõltub juba nii-öelda isiklikust veendumusest, isiklikust arusaamast. Mina olen oma arvamus juba eelmises videodes ära öelnud, sellest väga paljud inimesed, ma arvan, mõistin need valesti ja hakkasid nagu kritiseerima, et ma teen mingit propagandat. Ei, ma ei tee propagandat, kes ei taha vaktsineerigu, ärgu vaktsineerigu, kuid las minul jääda minu arvamus ja õigus ennast vaktsineerida, kui ma tahan seda teha. Aga kuna ma olen 29-aastane veel viimased paar kuud, enne kui ma 30 saan, siis koronaviirus kindlasti ei ole see, mis mind kõige rohkem ohustab ja mina selle pärast väga hirmu ei tunne. Aga asja on põhimõtteline. Me andsime mandaadi Euroopa Komissionile siis paremaid tingimusi välja kaubeldes saada meile koronavaktsiin, aga nad kukkusid läbi. Nad põhimõtteliselt failisid totaalselt, sest kui me vaatame nüüd teisi riike maailmas, Iisrael, kes on esikohal vaktsineerimisega, rääkimata Suurbritanniast, kes lahkus Euroopa Liidust ja ei olnud enam sõltuv Euroopa Komissioni mandaadist või volitusest, on tänaseks vaktsineerud 5 korda rohkem inimesi kui Euroopa Liidus keskmiselt, rääkimata Ameerika Ühendriikidest. Isegi Island, väike riik, kes on ookeani, on vaktsineerinud umbes 1/3 võrra rohkem inimesi kui näiteks Saksamaa ja Prantsusmaa. 1/3 võrra rohkem. Ilma, et neil oleks olnud vaja Euroopa Komissioni abistavat kätt, kes kaupleb neile välja paremaid tingimusi, et kiiremini saada vaktsiini. Ja see oli ka minu kõne sisu. Ma sain siis kõneaega 2,5 minutit, kus ma siis võtsingi statistiliselt ette numbrid, et kui palju kuskil on vaktsineeritud, siis mida on teinud Euroopa Komission, et kuidas Euroopa Komissioni president vastutab selle eest, kuidas nende tegevusetus ja saamatus kahjustab liikmesriikide majandust. See on konkreetselt nii-öelda iga liikmesriigile tohutu löök, mida kauem hoitakse peal piiranguid, keelde. Eesti on selles küsimuses väga tubli, ma peaks ütlema tõesti, et ei ole mindud hulluks mingite piirangutega erinevalt siin Brüsselist või Belgiast, kus sa pargis pead käima maskiga, rääkimata sellest, et ärid on kinni pandud, inimesed on pankrotti, et Eestis on veel nii-öelda tervet mõistust piisavalt palju isegi meie liberaalse valitsusega, aga Lääne-Euroopa on siit hulluks läinud. Ja mida kauem Euroopa Komission lihtsalt nii-öelda mängib lolli, seda suuremad on kahjud. Ja siis ma küsisingi oma kõnes, et kas see ongi äkki Euroopa Komissioni eesmärk, et tekitame võimalikult suure kahju tahtlikult, et siis tulla Inglina välja ja pakkuda lahendust. Et kuulge, võtame ühiselt suure hiigellaenu, me anname teile raha, et nüüd maksta kinni neid kahjusid, mis on tekinud majanduskriisiga. Aga noh, et see laenu tagasi maksta, meil on vaja uusi makse kehtestada. Aga selleks meil on vaja rohkem volitusi ja rohkem võimu Euroopa Komissioni kätte anda. Ehk siis kärpida teie suveräänsust, et me saaksime teid ajata. Et kas see ongi nagu see mingi taktika, mida Euroopa Komisjon meelega proovib teha? Ja mainisin ka muidugi välispoliitilist saamatust, et kus Euroopa Komisjoni president on olnud vait nagu kultrukkis, kes absoluutselt pole ühtegi sõna kommenteerinud Josef Borrelli läbikukkumistest, et siiski põhivastutaja on siin komisjoni president von der Leyen, kes on süüdi selles, et riigid on pimesi usaldanud vaktsiini tootjatega läbirääkimises Euroopa Komissioni. Euroopa Komissioon on sellega läbi kukkunud. Riigid jätkuvalt ootavad, tarned ei toimi, majandus kriis läheb aina hullemaks. Ainuke lahendus nende jaoks on trükkida raha juurde, tekita sellega pikaajaline fiskaalne suur probleem. Ja rääkimata sellest, et nad põhimõtteliselt kahjustavad riikide julgeolekud, kui nad välispoliitikas on totaalselt käpardid. See kõne on leitav minu sotsiaalmeediakanalist, Facebookist, YouTubeist, kõikjalt. Kindlasti vaadake seda, jagage see kindlasti ka edasi. Et võinud, kui palju inimesi saaksid aru, et mida Euroopa Komission tegelikult siin teeb. Lõpetuseks, järgmine nädal me ei kohtu, kuna järgmine nädal Euroopa Parlamentis on nii-öelda roheline nädal, kus ei toimu istungid, ei toimu siis ei komissioni istungid ega mingid koosolekuid, kus siis põhimõtteliselt on vaikus. Seetõttu ma Brüsselis järgmine nädal ei ole. Ja see ka nädala kokkuvõtet ei tee ja ka 2 nädala pärast ma olen lendamas Ameerika Ühendriikidesse, kus tuleb taas siis iga aastane suurim konservatiivide konverents CPAC, ehk siis ongi nii-öelda spetsiaalselt nii-öelda vabariiklise konservatiivsed parteid ühendav suur konverents, kus on 1000 inimesed kohal. Ma olin ka eelmine aasta seal, eelmine aasta oli see Washingtonis, sealt ma tegin ka nii-öelda siis pidevalt ülevaateid, mis teemad on seal käsitlusel ja kes on esinejad. See aasta on see samuti toimumas, kui toimub Florida osariigis seoses koronapiirangutega, mis Washingtonis on väga karmid, aga see eest Floridas on piirangud põhimõtteliselt olematud, mis on ka mõistlik. Ja see tõttu nad viisid siis konverentsi Floridasse, kuna seal iga osariik oma piisavalt suurt võimu, et ise otsustada, millised piirangud seada ja millised piirangud mitte seada. See tõttu 2 nädala pärast kohtume tõenäoliselt Ameerika Ühendriikidest, kus ma annan kindlasti siis ülevaadet ja infot, mis on seal toimumas. Ja 3 nädala pärast tuleb jälle nädala kokkuvõtte Euroopa Parlamendist. Seniks aga püsige terved, nautige talve, käige suusatamas, käige kelgutamas ja naudime sellist ilusat kliima soojenemist, nagu me täna Euroopas ja Eestis näeme. Kõike head!